بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسول لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. InsyaAllah Ta'ala kita akan sambung pelajaran kita, memahami kalimat asas yang terdapat dalam Al-Quran ataupun mengerti Al-Quran secara harfiah. Baik, silakan buka muka surat yang ke-29 ya. Masih lagi kata-kata isim yang sering diulangi dalam Al-Quran. Dan insya Allah ini merupakan pelajaran yang terakhir yang berkaitan dengan isim-isim yang terdapat dalam Al-Quran. Lepas itu insya Allah kita akan mempelajari tentang kata fi'il ataupun kata-kata kerja yang disebutkan dalam Al-Quran. Baik. Perkataan yang paling terakhir yang akan kita bincang pada hari ini berkaitan dengan isim ataupun kata-kata isim dalam Al-Quran, yaitu bayyinatun dan bayyinatun. Ya, bayyinatun dan bayyinatun. Perkataan bayyinatun merupakan kata isim yang banyak diulangi dalam Al-Quran. Bahkan perkataan ini berulang kali disebutkan dalam ayat Al-Quran. Apa makna bayyinatun? Bayyinatun adalah bukti ataupun penjelasan. Bayyinatun makna dia adalah bukti, penjelasan, ataupun bukti-bukti yang nyata. Kalau bayyinatun sendiri, makna dia adalah bukti ataupun penjelasan. Tetapi apabila dirubah kepada perkataan bayyinatun, maka makna dia adalah bukti-bukti yang nyata. Jadi di sini ada perbezaan antara bayyinatun dengan bayyinatun. Bayyinatun ini dia bentuk mufrad, singular. Untuk satu je. Ini bentuk pertama. Bentuk jamak dia adalah dibentuk kepada jamak muannas salim menjadi bayyinatun. Bayyinatun adalah jamak kepada mufrad. Tak marbutah dibuang, dihilangkan, lalu didatangkan alif dan tak maftuhah. Alif dan tak maftuhah menjadi bayyinatun. Bayyinatun bukti, sebuah bukti. Kalau bayyinatun, bukti-bukti yang nyata. Bukti-bukti yang nyata. Bayyinah. Ya, bayyinah. Diambil daripada perkataan bayyana yubayyinu tabyinan. Ataupun abana yubinu. Memperjelas ataupun memperjelaskan. Membuktikan. Baik. Contoh dia disebutkan dalam surah Al-Bayyinah. Ayat yang keempat. Ada satu surah yang nama dia adalah Al-Bayyinah. Yang bermakna bukti. Ya, bukti. Baik, contoh dia dalam surah Al-Bayyinah ayat yang keempat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. Ini ayat yang keempat ya, surah Al-Bayyinah. Wa ma tafarraqal ladzina, ma di sini adalah ma nafi, ma yang bermakna tidak. Tafarraqa adalah kata fi'il, fi'il madhi. Akan dijelaskan nanti ya, tafarraqa nih. Apa nih?
tentang fi'il madhi akan dijelaskan insyaallah taala selepas kita mempelajari tentang kalimat isim. Tafarraqa makna dia adalah berpecah belah. Berpecah belah menjadi beberapa bagian. Pecah belah. Jadi tafarraqa ini adalah kata fi'il. Setiap ada kata fi'il, kata kerja pasti ada fa'il. Ada pelaku, ada subjek dia. Siapa yang dimaksud berpecah belah di sini? Yaitu alladzina. Ini fa'il dia. Fa'il kepada tafarraqah. Ya. Alladzina utul kitab. Alladzina orang-orang yang utul kitab yang didatangkan Alkitab. Utu makna dia didatangkan. Alkitab. Alkitab yang dimaksud di sini adalah Al-Qur'anul Karim. Sebab ayat ini ditunjukkan kepada orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani. Jadi wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba, maksud dia secara maknawi, dan tidaklah berpecah belah orang-orang yang didatangkan Alkitab kepada mereka. Kemudian di sini ada illa adzatus istisnain, yaitu alat-alat yang mengecualikan. Illa kecuali ataupun melainkan min ba'di ma ja'athum sesudah datang kepada mereka. Illa min ba'di ma, makna min ba'di ma sesudah datang kepada mereka. Hum di sini merujuk kepada alladzina utul kitab. Hum di sini merupakan isim dhamir yang menunjukkan orang ramai lelaki. Jadi hum di sini rujukan dia merujuk kepada alladzina utul kitab. Apa yang datang kepada mereka nih? Sebagaimana sudah disebutkan, setiap kata fi'il pasti ianya mempunyai fa'il. Ada orang yang berbuat, pasti ada orang yang berbuat. Ada perbuatan, mesti ada orang yang berbuat. Nah, siapa yang datang di sini? Apa yang datang di sini? Al-bayyina, bukti ataupun penjelasan. Al-bayyinatu, bukti. Nah, ini fokus kita nih, al-bayyinah. Nah, mudah aja, senang untuk main al-bayyinah nih. Ya. Terjemahan secara maknawi, dan tidaklah berpecah belah orang-orang yang didatangkan Alkitab kepada mereka, melainkan sesudah datang kepada mereka bukti yang nyata. Oke. Lalu apa yang dimaksud dalam ayat ini? Jelas sekali. Sebelum datangnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, sebelum datangnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani, mereka mempercayai dalam kitab mereka, dalam Taurat dan Injil, seperti mana yang disebutkan di dalam kitab itu, bahwa pada akhir zaman akan datang seorang nabi yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka percaya. Tetapi pada kenyataannya setelah datang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dari bangsawan Quraisy, maka mereka ini ada yang berpecah belah. Ada yang mempercayai, ada yang kafir. Ada yang percaya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kepada Al-Qur'an yang dibawanya. Dan juga ada yang tidak mempercayainya. Justru mereka kafir terhadap baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka di sini disebutkan wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atumul bayyinat. Orang-orang yang didatangkan kitab yaitu Yahudi dan Nasrani ini tidak berpecah belah. Mereka bersatu dahulu nih, mempercayai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kitab mereka. Nah, tetapi setelah datang al-bayyinah, bukti yang nyata, kedatangan baginda Nabi
Nabi dan Al-Quran yang dibawanya, maka sebagian orang Yahudi dan Nasrani mempercayainya, dan sebagian daripada mereka tidak mempercayainya. Jadi orang yang diberikan Alkitab ini, Yahudi dan Nasrani ini berpecah belah. Berbeza-beza. Berbeza-beza pandangan. Oke, itu maksud dia. Nah, contoh yang kedua. Dalam surah As-Saff ayat yang ke-6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. Oke. Falamma ja'ahum. Falamma, maka tatkala. Lama makna dia tatkala. Ya, lama ni dia merupakan kata huruf. Kalimah huruf. Ja'ah hum. Rasul itu datang hum kepada mereka bil bayyinati dengan membawa bukti-bukti yang nyata. Qalu mereka berkata, tengok ni. Al bayyinat ni fokus kita. Bil bayyinati dengan bukti-bukti yang nyata. Ni bentuk jamak kepada bayyinatun. Di sini adalah huruf jar. Al bayyinati kedudukan dia masbuk biharfil jar ataupun majrur. Isim yang dijarkan oleh huruf jar ba. Maka baris akhir dia adalah di bawah kasrah. Bil bayyinati dengan bukti-bukti yang nyata. Tatkala seorang rasul datang kepada mereka dengan bukti-bukti yang nyata ataupun dengan membawa bukti-bukti yang nyata, apa tanggapan mereka? Qalu hada sihrun mubin. Qalu mereka berkata. Qalu ini merupakan kata fi'il bentuk jamak karena dia diakhirkan oleh waw yang menunjukkan jamak. Qalu mereka berkata. Siapa mereka yang berkata ni? Orang-orang kafir. Hadza ini sihrum mubinun adalah sihir mubinun yang nyata. Mubinun yang nyata ataupun yang jelas. Di sini ada perkataan sihrun. Sihir. Jadi perkataan sihir dalam bahasa Melayu itu diambil daripada bahasa Arab sihrun. Jadi kalau kita terjumpa dengan perkataan sihrun ni, kita tak perlu cari kamus. Makna dia sudah jelas, sihrun sihir. Bismillah. Mubinun makna, alhamdulillah. Mubinun makna dia adalah jelas ataupun nyata. Mubinun. Nyata. Okey. Jadi terjemahan secara maknawi, falamma ja'akum bil bayyinati qalu hadza sihrun mubin. Maka tatkala ja'akum rasul itu datang kepada mereka bil bayyinati dengan membawa bukti-bukti yang nyata, qalu mereka berkata hadza sihrun mubin. Ini adalah sihir yang nyata. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Ada dua tafsiran. Yang dimaksud dalam ayat ini, As-Saff ayat yang ke-6 ini dia ada dua tafsiran. Yang pertama, ayat ini ditunjukkan kepada Nabi Isa alaihi salam. Maksud dia apabila Isa ibnu Maryam membuktikan kenabiannya, kerasulannya dengan mukjizat, maka mereka berkata nih, kaum Nabi Isa, umat Nabi Isa berkata, hada sihrun mubin. Ini semua mukjizat yang dibuktikan oleh Isa ni semua adalah sihir. Oleh orang-orang Bani Israel. Ini sihir semua. Kata mereka. Ini satu tafsiran. Tafsiran yang pertama. Tafsiran yang kedua, ulama mengatakan bahawa ayat ini ditunjukkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang bermaksud
apabila baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam datang kepada orang-orang kafir Quraisy membawa pelbagai bukti antaranya Al-Quran dan Nabi sendiri dan pelbagai mukjizat yang lain, maka orang kafir ini berkata, hadza sihrun mubin. Apa yang dibuktikan oleh Muhammad itu adalah sihir. Al-Quran sihir. Baginda Nabi dikatakan seorang sihir. Dikatakan seorang yang gila. Dikatakan seorang bomoh dan sebagainya. Macam-macam. Macam-macam yang diutarakan oleh mereka. Nah, inilah yang dimaksud. فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ. Jadi inilah perkataan bayyinatun, jamak dia bayyinatun. Jadi jamak kepada bayyinah ini adalah jamak muannas salim dengan cara ditambahkan alif dan ta marbutoh. Oke, silakan bagi siapa yang mempunyai contoh boleh di-share di sini. Contoh bayyinatun dalam bentuk mufrad ataupun bayyinatun. Nah, dipersilakan. Ada tak contoh dia? Selain dalam ayat yang sudah dijelaskan ini. Al-Baqarah ayat 211. Al-Baqarah ayat 221. Silakan. 211. 211 ya. Oke. Nah, coba dibaca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sal bani Israila kam atainahum min ayatin bayyinah. Oke. Naam. Alright. Sal bani Israila kam atainakum min ayatin bayyinah. Min ayatin. Ya, min ayatin. Kam atainakum min ayatin bayyinah. Min ayatin ini makna dia adalah ayat ataupun bukti. Bayyinatin yang nyata. Oke, perhatikan di sini. Bayyinatin yang terdapat dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-211 ini, makna dia ataupun terjemahan dia yang tepat adalah nyata. Nyata. Kenapa di sini diterjemahkan nyata? Karena ayat ini makna dia adalah bukti ataupun ayat. Jadi min ayatin bayyinah, bayyinah di sini makna dia adalah nyata. Nah, jangan diterjemahkan bukti lagi. Min ayatin bayyinah dari bukti, bukti. Nah, bukan seperti itu. Jadi bayyinah di sini makna dia adalah nyata. Yes, makna dia adalah nyata. Sebab dia menjadi sifat kepada ayah. Ayah ni dia sudah diterjemahkan dengan bukti. Makanya bayyinat ini makna dia adalah jelas ataupun nyata. Oke, silakan lagi. Ada yang nak bagi contoh lagi? Ayat 92. 92. Masih Al-Baqarah? Ya, ya. Ayat yang ke-92. Baik. Walaqad ja'akum Musa bil bayyinat. Oke, nah ini perhatikan di sini. Walaqad ja'akum Musa bil bayyinat. Al-bayyinat di sini bermakna bukti kebenaran. Al-bayyinat di sini merupakan jamak kepada bayyinah yang kita pelajari tadi itu. Jadi di sini adalah bayyinatin, bukti-bukti yang nyata ataupun bukti-bukti kebenaran. Oke. Syukran jazilah barakallahu fiik. Oke, ini lagi. Dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-87. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat. Yang bermaksud kami telah memberikan kepada Isa putra Maryam bukti-bukti kebenaran. Ini banyak perkataan al-bayyinat ni. Al-bayyinah ataupun al-bayyinat ni banyak diulangi dalam Al-Quran. Oke, silakan yang lain. Mungkin ada contoh nak share. Tafadhal.
Tak ada. Ya, InsyaAllah banyaklah, boleh kita cari sendirilah nantilah. Perkataan al-bayyinah dan al-bayyinah. Jadi sudah habis nih penjelasan tentang isim-isim yang banyak diulangi dalam Al-Quran. Jadi kita mesti ingatlah perkataan-perkataan yang sudah kita pelajari ini. Bayyinatun, bayyinatun. Ada fadlun, kurnia. Kemudian ada yadun, jamak dia aidun, tangan-tangan. Ahadun, satu ataupun esa ataupun seseorang. Kemudian waliyun, makna dia pelindung. Auliya'uh, pelindung-pelindung. Awalu, awal. Ula juga awal. Malun, makna dia harta. Jamak kepada malun amwalun, yang bermakna harta benda. Abaun, bapa-bapa. Bentuk jamak kepada abun. Abun bapa, abau bapa-bapa. Ini dia kena diingat ya ketika kita membaca Al-Quran. Okey, sabilun ni bentuk mufrad. Makna dia adalah jalan. Bentuk jamaknya adalah subulun, jalan-jalan. Qalbun, hati. Bentuk jamak dia qulubun, hati. Okey, lagi nabiyun, nabiyina, nabiyuna, anbiya. Nabiyun, nabi, jamak dia nabiyin, nabiyun, anbiya. Anbiya, para nabi. Baik, azabun, siksa. Ini mesti kita nak ingatlah. Kemudian jannatun, jamak dia jannatun. Dinun, agama. Abdun, jamak dia ibadun, abidun. Abdun, hamba. Ibadun, hamba-hamba. Abidun, hamba-hamba. Ajrun, pahala. Ujurun, pahala-pahala. Lailun ataupun laila, malam. Insanun, unasun, insun, annasuh. Antum boleh ingat lagi nantilah. Annaru, ada nafsun, anfusun dan sebagainya. Jadi apa yang kita pelajari ini, kata-kata isim yang sering kali diulangi dalam Al-Quran ini mesti kita ingat. Supaya kita ketika membaca Al-Quran boleh faham apa makna ini, apa makna kalimah ini. Boleh kita fahamlah. Sebab Al-Quran yang kita baca ni, kebanyakannya satu kali kita baca secara zahirnya kita sudah faham. Melainkan ayat-ayat yang perlu kita refer kepada tafsir. Kita tak boleh memahami sendiri. Kecuali ayat-ayat yang memerlukan tafsir. Baik, selepas ini kita akan sambung kepada penjelasan tentang kalimah fi'il ataupun kata fi'il. Ini penting ya, penting kata fi'il ni. Al-Quran kebanyakannya memang dia berisi kata-kata isim. Kemudian yang kedua, Al-Quran banyak sekali disebutkan perkataan-perkataan fi'il, kata-kata kerja. Di mana kata kerja ini terdiri daripada fi'il madhi, kata kerja yang menunjukkan masa lampau. Kemudian yang kedua fi'il mudhari, kata kerja yang bermakna sekarang ataupun nanti ataupun akan. Kemudian ada kata kerja yang berbentuk amar, suruhan. Ini disebutkan semuanya dalam Al-Quran. Ada juga nanti kata kerja yang berbentuk larangan. Ini yang dimasukkan dengan fi'il nahi, yaitu melarang berbuat sesuatu. Ini akan juga dijelaskan di sini nanti. Ini banyak insyaAllah. Oke. Secara garis besarnya, fi'il dibagi atas dua golongan besar menurut waktu terjadinya. Kalau kita memahami fi'il ditinjau daripada waktu terjadinya suatu perbuatan, ini ada dua. Saya ulangi lagi. Kata kerja ataupun kata fi'il ditinjau dari waktu terjadinya nih dibagi kepada beberapa bagian. Yang pertama fi'il madhi ataupun yang di sini disebutkan dua saja. Yang pertama fi'il madhi, yang kedua fi'il mudhari. Ini perlu kita paham. Apa itu fi'il? Fi'il adalah kata kerja. Apa itu madhi? Madhi adalah masa lampau.
Maksudnya fi'il madhi adalah kata kerja yang menunjukkan masa lampau. Seperti kita telah makan, telah minum, telah datang, telah mandi, telah pergi, telah naik, telah turun, telah masuk, telah keluar. Itu dalam bahasa Arab disebut fi'il madhi. Sesuatu perbuatan yang menunjukkan masa lampau itu disebut fi'il madhi dalam bahasa Arab. Oke? Yang kedua adalah fi'il mudhari. Mudhari, mim dad alif ra ain. Apa itu fi'il mudhari? Fi'il adalah kata kerja. Mudhari'un itu menunjukkan sekarang ataupun nanti. Jadi maksudnya adalah fi'il mudhari adalah kata kerja yang menunjukkan sesuatu yang sedang berlaku ataupun akan berlaku. Seperti saya sekarang nih sedang mengajar. Ini dalam ilmu nahwu, perbuatan saya nih sedang mengajar nih masuk dalam kategori fi'il mudhari karena sedang berlaku. Nah, tengok nih saya sedang bercakap, sedang bergerak, sedang menjelaskan. Ini disebut fi'il mudhari. Kemudian fi'il mudhari juga menunjukkan suatu perbuatan yang akan diperbuat, yang akan dilakukan. Contoh, seperti saya nanti akan balik ke rumah. Nah, ini juga disebut fi'il mudhari. Adhabu, aku akan, arji'u, aku akan pulang. Nah, ini disebut fi'il mudhari. Disebut fi'il mudhari. Ini gambaran lah, gambaran dulu. Baik. Baik fi'il madhi maupun fi'il mudhari sentiasa mengalami perubahan bentuk sesuai dengan jenis dhamir yang bertindak sebagai fa'il atau pelaku dari pekerjaan itu. Nah, tengok nih. Jadi sama ada fi'il madhi ataupun fi'il mudhari sentiasa mengalami perubahan bentuk. Jadi fi'il madhi itu bukan hanya mempunyai satu bentuk, tetapi mempunyai beberapa bentuk. Yang pertama, bentuk dia menunjukkan satu orang. Yang kedua, bentuk dia menunjukkan dua orang. Ada penjelasannya nanti. Fi'il madhi yang ketiga menunjukkan ramai orang. Nilai lagi nanti bentuk dia. Jadi ada perubahan. Dari bentuk yang pertama kepada bentuk yang kedua kepada bentuk jamak. Kepada bentuk muannas perempuan, kepada bentuk muannas dua orang. Ini ada bentuk lain nanti. Sama ada fi'il madhi ataupun fi'il mudhari. Ada perubahan bentuk. Baik. Sesuai dengan jenis dhamir yang bertindak sebagai fa'il. Nah, tergantung dia kepada fa'ilnya. Kalau menunjukkan dua orang, bentuk kepada dua orang. Kalau menunjukkan ramai orang, nanti bentuk kepada jamak. Atau pelaku dari pekerjaan itu. Oleh kerana itu, sangat penting untuk kita mengetahui fa'il. Pentinglah selepas kita mengetahui fi'il nanti, kita juga belajar tentang fa'il. Karena setiap fi'il, setiap perbuatan dalam ilmu nahwu, setiap ada fi'il, pasti ada fa'il. Setiap ada perbuatan, ada orang yang mengerjakan. Ada orang yang berbuat. Nah, sangat penting untuk mengetahui fa'il ataupun pelaku dari suatu kejadian ataupun pekerjaan. Dan dhamir kata ganti apa yang setara dengan fi'il tersebut. Untuk fi'il madhi, perubahan bentuk tersebut terjadi di akhir perkataan. Nah, untuk fi'il madhi ini nanti, insyaAllah kita akan belajar sekejap lagi. Untuk perubahan fi'il madhi, dia terjadi di akhir kalimat. Nah, mudah nanti. Nah. Macam doroba kan? Nah, doroba. Ini bentuk pertama. Nah, untuk membentuk kepada ramai orang, mudah. Dengan cara huruf akhirnya dirubah. Ini kan doroba satu orang. Dia telah memukul. Nah, kalau kita nak rubah ke dalam bentuk jamak, bentuk ramai, maka kita dengan cara menambahkan waw menjadi dorobu. Nah, tengok, pada perubahan akhirnya sudah ada perubahan.
Yang asalnya ba baris fathah di atas, nah sekarang sudah baris dhammah dan ada waw jamak. Darabu, mereka semua memukul. Jadi untuk perubahan fi'il madhi ini biasanya berubah di akhir perkataannya, di akhir hurufnya untuk perubahan fi'il madhi. Baik, akan dijelaskan nanti ya, jangan risau. Sedangkan untuk fi'il mudhari, perubahan bentuknya berlaku di awal kata dan di akhir kata. Untuk fi'il mudhari, perubahan dia terjadi di awal perkataan dan di akhir perkataan. Nah, contoh, saya berikan contoh di sini. Tadi dharaba fi'il madhi kan. Nah, sekarang fi'il mudhari dia adalah yadribu. Nah, yadribu. Yadribu dia sedang memukul ataupun akan memukul. Nah, kalau kita nak bentuk kepada kepada orang ramai, maka cara dia adalah dengan menambahkan waw dan nun menjadi yadribuna. Yadribuna. Berarti perubahan di sini adalah berada di akhir perkataan dengan cara ditambahkan waw dan nun untuk menunjukkan jamak. Oke, untuk menunjukkan perempuan, macam mana caranya? Untuk menunjukkan perempuan, yadribu huruf awalnya nih digantikan kepada huruf ta menjadi tadribu. Ah, tengok tuh, nampakkan perubahan dia kan? Tadribu. Tadribu dia perempuan sedang memukul ataupun akan memukul. Makanya di sini disebutkan untuk perubahan fi'il mudhari yaitu terjadi di awal kata. Di awal kata di sini, di huruf mudhari'nya nih. Daripada yadribu kepada tadribu. Dan di akhir kata. Di akhir katanya seperti perkataan yadribuna. Akan dijelaskan di bawah ini. Insya Allah. Baik. Fi'il madhi, perbuatan telah berlaku. Nah, sudah dijelaskan tadi ya tentang fi'il madhi. Penjelasan fi'il madhi sudah dijelaskan tadi. Fi'il madhi merupakan perbuatan telah berlaku. Bergantung kepada ganti nama diri. Ketiga, kedua, ataupun pertama. Jantina, lelaki, ataupun perempuan. Dan jumlah ataupun bilangan satu ataupun jamak. Perubahan akan berlaku di penghujung perkataan. Oleh itu, Anda perlu mengingati dan penghujung perkataannya. Oke, saya jelaskan di sini. Saya minum dulu. Nanti apa-apa boleh bertanya kalau tak paham ya. Alhamdulillah. Oke. Jadi di sini sebagaimana sudah disebutkan bahwa fi'il madhi itu perbuatan telah berlaku. Confirm lah, kita dah paham dah. Nah. Bergantung kepada ganti nama diri. Jadi fi'il madhi yang bermakna ataupun menunjukkan sesuatu perbuatan yang telah berlaku ataupun terjadi. Bergantung kepada ganti nama diri. Sama ada ganti nama diri itu menunjukkan ketiga ataupun ramai, ataupun kedua, ataupun pertama. Yang dimaksud ketiga ini adalah jamak. Jamak ya. Jamak. Jantina, lelaki ataupun perempuan. Nah, jadi perubahan fi'il madhi itu boleh dianya menunjukkan kepada perempuan perubahan ketiga, kedua ataupun pertama. Ataupun perubahan lelaki dan perempuan. Di sini berubah. Untuk menunjukkan fi'il madhi perempuan seperti ini. Untuk menunjukkan fi'il madhi lelaki seperti ini. Dan bilangan satu ataupun jamak. Berubah nanti. Nah, jadi perubahan itu akan berlaku di penghujung perkataan. Oleh itu Anda perlu mengingati penghujung perkataannya. Jadi mudah. Untuk kita merubah fi'il madhi itu kita hanya merubah kepada penghujung perkataan. Nah, sebagaimana pada contoh berikut. Nah, nih.
Ini perubahan dia. Ini perubahan pertama baris fathah. Ini huruf akhirnya baris fathah. Ini yang pertama nih. Kata asal nih. Huruf akhirnya baris fathah seperti doroba kan? Doroba. Saya beri contoh di sini. Doroba. Ya. Doroba. Nah, kemudian huruf akhirnya dia berubah. Asal doroba menjadi dorobu. Ada waw. Dorobu. Nah, kemudian pada huruf akhirnya berubah menjadi ta. Darobta. Huruf ba sukun lalu didatangkan ta. Darobta. Kemudiannya lagi ada penambahan tum. Darobtum. Darobtum. Dan huruf ba dimatikan. Kemudiannya lagi menjadi darobtu. Ada ta, ada penambahan ta yang berbaris hadapan. Darobtu. Kemudian lagi darobna. Dia ada perubahan. Ada penambahan na. Kemudian darobat. Ada penambahan ta'ut ta'nis. Kemudian darobna. Ada penambahan nun niswa. Ini cara kita merubah bentuk fi'il madi. Baik, coba kita perhatikan tuh. Ringkasan bentuk fi'il madi. Nah, ini fokus kita lah yang nak kita pelajari sekarang nih. Baik, perhatikan di sini ya. Ringkasan bentuk fi'il madi. Oke. Ini adalah fi'il madi. Semua contoh di bawah nih fa'ala, fa'alu, fa'alta, fa'altum. Kemudian fa'altu, fa'alna, kemudian fa'alat, fa'alna. Ini merupakan bentuk fi'il madhi. Bentuk fi'il madhi. Nah, bentuk yang pertama adalah fa'ala. Ini bentuk yang pertama. Fa'ala. Ya, fa'ala. Bentuk yang pertama nih barisnya ada di atas. Baris fathah. Ini sebenarnya bukan tambahan. Ini disebutkan tambahan di akhir. Bukan tambahan. Ini bukan tambahan. Ya, untuk yang ini bukan tambahan. Tetapi dia baris asal. Baris asal huruf apa? Baris akhir fi'il madhi adalah fathah. Baris di atas. Seperti contoh fa'ala. Nah, ini. Huruf akhir dia adalah fathah. Biasanya kita cara mengetahui bahwasanya dia adalah fi'il madhi, kebanyakannya huruf akhir dia itu adalah fathah di atas. Fa'ala. Apa makna fa'ala? Dia telah berbuat. Dia telah berbuat. Kenapa di sini dimaknai telah? Karena fi'il madhi. Jadi cara menerjemahkan telah. Telah buat ataupun telah berbuat. Kenapa fa'ala nih dia diterjemahkan dia? Karena pada perkataan fa'ala mentakdir dhamir huwa. Ada kata ganti nama huwa. Jadi pada perkataan fa'ala nih dia menyimpan isim dhamir huwa. Sehingga apabila dia diartikan fa'ala dia telah buat. Sebab pada perkataan fa'ala dia menyimpan isim dhamir huwa, kata ganti huwa. Boleh kita sebut huwa fa'ala ataupun boleh saja kita sebut fa'ala. Huwa fa'ala dia telah berbuat ataupun fa'ala cukup dia telah berbuat. Jadi kalau kita menyebut fa'ala tanpa menyebutkan huwa dia sudah bermakna dia. Fa'ala dia telah berbuat. Ataupun huwa fa'ala dia telah berbuat. Jadi pada perkataan fa'ala nih dia ada menyimpan kata ganti huwa. Maka isim dhamir yang sesuai dengan fa'ala adalah huwa. Begitu maksud dia. Nih, ini bentuk yang pertama ya. Bentuk fi'il madhi yang pertama, huruf akhir dia barisnya atas ataupun fathah. Nih tengok nih. Tapi ini bukan penambahan. Ini baris asal. Nah, sekarang ya
Sekarang fi'il madhi. Apabila kita ingin membuatnya ke dalam bentuk jamak. Tadi fa'ala kan, fa'ala dia telah buat. Berarti kalau dia satu orang kan, dia telah berbuat. Kalau mau dibentuk kepada jamak, ramai, bentuk ramai, maka caranya adalah huruf akhirnya ditambah baris dhamma, ya. Huruf akhirnya yang asalnya fathah diganti kepada baris dhamma dan ditambahkan waw jamak. Nah, ini dia. Ditambahkan waw jamak. Waw yang menunjukkan orang ramai. Oke, contoh dia. Nih. Fa'alu. Nah, tengok tu. Fa'alu. Tadi kan asal dia fa'ala kan. Baris akhir dia fathah kan. Selepas dirubah kepada bentuk jamak, maka pada bentuk fi'il madinya ada perubahan. Yang asalnya baris fathah, huruf akhirnya sekarang baris dhammah. Dan ada penambahan waw. Fa'alu. Makna dia mereka telah buat. Ingat ya, ingat. Kalau fi'il madhi biasanya makna dia telah. Fa'alu, mereka telah buat. Nih, mereka telah buat. Jadi di sini ada perubahan bentuk. Bentuk pertama kepada bentuk jamak, yaitu dengan cara huruf akhirnya dibariskan dhamma dan ditambahkan waw. Ini ingat. Bagi yang baru belajar ataupun pemula ini kena diingat bahwa bentuk asal fi'il madhi huruf akhirnya adalah fathah. Ini bentuk asal nih. Mana-mana fi'il madhi bentuk asal dia baris fathah. Huruf akhirnya baris fathah. Huruf akhirnya baris fathah. Itu bentuk asal dia. Ini yang kedua. Baik. Oke. Dhamir yang sesuai dengan fa'alu, isim dhamir yang sesuai dengan fa'alu adalah hum. Hum maknanya adalah mereka. Hum mereka. Jadi kita boleh sebut hum fa'alu. Mereka telah buat. Kalau kita tak nak sebut hum boleh. Fa'alu. Maknanya mereka telah berbuat. Jadi walaupun kita tidak mengatakan hum fa'alu, cukup kita mengatakan fa'alu. Mereka telah berbuat. Ini gunanya kita belajar ilmu bahasa Arab. Ilmu sorob. Ya, gunanya, kegunaannya. Jadi kita tak perlu mendatangkan isim dhamir. Kalau kita nak datangkan isim dhamir pun boleh. Jadi kita boleh sebut hum fa'alu ataupun kita boleh sebut fa'alu. Mereka telah berbuat. Ini perubahan fi'il madhi dari bentuk satu ataupun bentuk pertama kepada bentuk jamak. Ingat ya, dengan cara huruf akhir dibariskan dhamma dan ditambahkan huruf waw. Oke. Sekarang bentuk yang ketiga. Bentuk yang ketiga adalah fa'alta. Nah, tengok nih. Bentuk yang ketiga huruf akhirnya disukunkan. Disukunkan, ini sukun, ini ada disukun. Kemudian setelah disukunkan tambahkan huruf ta. Ini bentuk yang ketiga ya. Tambahkan huruf ta. Fa'ala apabila huruf akhirnya disukunkan menjadi fa'al. Fa'al. Kemudian setelah itu ditambahkan huruf ta yang berbaris di atas. Menjadi fa'alta. Ini juga disebut fi'il madhi. Tetapi sudah ada perubahan bentuk daripada asalnya.
Apa makna fa'alta? Fa'alta, engkau telah berbuat. Fa'alta, engkau telah berbuat. Oke. Ikhwani wa akhwati fillah azani Allah wa iyyakum. Oke. Atta di sini maknanya adalah kamu, awak. Inilah yang bermakna awak. Tani. Fa'alta, engkau ataupun kamu telah berbuat. Kenapa di sini dimaknai telah? Karena ini adalah fi'il madhi. Seperti mana yang sudah dijelaskan tadi, setiap fi'il madhi biasanya makna dia telah ataupun sudah. Jadi fa'alta, kamu telah berbuat. Jadi fa'alta di sini disebut fi'il madhi. Ya, disebut fi'il madhi. Tetapi bentuknya sudah berubah daripada asalnya. Asalnya fa'ala. Tetapi apabila dirubah untuk menunjukkan kamu, maka menjadi fa'alta. Apa kegunaannya belajar fi'il-fi'il seperti ini? Nanti fi'il-fi'il seperti ini juga disebut dalam Al-Quran. Tapi contoh dia lain. Bukan fa'ala, bukan fa'alu, bukan fa'alta. Tetapi contoh perkataan lain. Macam ja'a, macam darabah. Macam qala, ja'ala, sama disebut fi'il madhi. Nah, bentuk jamaknya nanti ja'alu. Disebutkan juga dalam Al-Quran. Ini sebagai wazan, sebagai acuan, sebagai pattern. Kita perlu pahami. Adapun contoh-contoh yang lain nanti disebutkan dalam Al-Quran. Maka kita perlu memahami dulu tentang fi'il madhi dan wazan dia. Dan contoh dia. Dan perubahan bentuknya. Dari bentuk satu kepada bentuk jamak kepada bentuk yang lain. Nah, jadi ini yang ketiga ya. Perubahan yang ketiga adalah disukunkan huruf akhirnya, dimatikan huruf akhirnya, dan ditambah ta. Adapun isim dhamir yang sesuai dengan fa'alta adalah anta. Jadi kita boleh sebut anta fa'alta. Kamu telah berbuat. Kalau kita tak nak ikutkan isim dhamirnya, kita cukup kata fa'alta. Kita sebut fa'alta, makna dia kau telah berbuat. Walaupun kita tak sebut anta. Itu maksud dia. Fa'alta. Anta fa'alta. Boleh. Kedua-duanya sama. Nah, cuman nanti kalau disebutkan dhamirnya, dia berfungsi sebagai taukid, menegaskan, menguatkan. Kita sebut fa'alta sudah cukup. Karena di sini sudah ada ta yang bermakna kamu. Oke. Ini perubahan yang ketiga. Sekarang perubahan yang keempat. Oke. Perubahan yang keempat. Huruf akhir fi'il madhi disukunkan dan ditambah tum. Ya. Huruf akhir fi'il madhi disukunkan ataupun dimatikan. Selepas itu ditambah tum. Ditambah tum ini untuk menunjukkan kamu orang ramai. Kamu semua. Kalau ditambah ta, menunjukkan awak satu orang. Kalau diganti ataupun ditambahkan dengan tum, menunjukkan kamu semua. Awak orang ramai. Contoh dia. Fa'altum. Ini bentuk keempat ya. Bentuk keempat. Fa'altum. Apa maksud fa'altum? Kamu semua telah buat. Ingat. Di sini dimaknai telah. Sebab fa'altum adalah fi'il madhi. Oke. Jadi perubahan di sini huruf akhirnya disukunkan. Lam ini disukunkan. Fa'al. Lalu didatangkan
perkataan tum. Fa'altum yang menunjukkan orang ramai. Fa'altum. Kamu semua telah berbuat. Oke. Boleh paham sampai di sini ya? Ada soalan tak? Contohnya ini banyak dalam Al-Quran disebutkan. Ya. Contoh yang dorobah. Bentuk yang pertama. Nah, yang fa'ala nih. Contoh dia dorobah. Contoh yang lain. Dorobah sama dengan fa'ala. Disebut fi'il madhi. Disebut fi'il madhi. Makna dia telah. Dorobah telah memukul. Ataupun telah membuat contoh. Nah, contoh yang fa'alu. Fi'il mudhari yang mengikut wazan fa'alu. Qalu. Nah, qalu. Ya, siapa dulu? Saya potong. Oke, yang ini qala. Nah, huruf akhir dia baris fathah. Itu yang pertama. Apabila dibentuk kepada jamak, cara dia adalah huruf akhirnya barisnya dhammah. Dan didatangkan waw jamak menjadi qalu. Qala dia telah berkata, qalu mereka berkata. Ini ada dalam Al-Quran nih semua nih, qala qalu nih. Kemudian apabila kita nak ikutkan wazan fa'alta, qulta. Tapi ini dia terdiri dari 3 huruf dan huruf ain fi'ilnya adalah huruf illat yang nih. Nah, kita cari yang mudah-mudah, yang senang. Contoh tadi apa? Yang pertama daraba kan. Kalau contoh yang kedua, yang ni fa'alu, ja'alu. Ja'alu. Mereka telah menjadikan ataupun menjadikan. Yang fa'alta. Banyak dalam Al-Quran, antum nanti boleh cari ya. Boleh sesuaikan nanti. Boleh sesuaikan. Oke. Sedangkan isim dhamir yang sesuai dengan kalimat fa'altum adalah antum. Antum adalah kata ganti nama, isim dhamir. Bermaksud kamu semua. Awak semua orang ramai. Jadi kita boleh sebut antum fa'altum. Kalau kita tak mau ikutkan antum, kita cukup mengatakan fa'altum. Fa'altum kamu semua telah buat. Antum fa'altum kamu semua telah berbuat. Oke. Ini perubahan yang keempat. Nah, sekarang perubahan yang kelima. Ya. Perubahan yang kelima mudah. Caranya sama. Yaitu huruf akhirnya disukunkan lalu ditambahkan tu. Huruf akhirnya disukunkan lalu didatangkan ataupun ditambah tu. Tu ni maknanya saya. Tu maknanya saya. Contoh di sini fa'altu. Contoh di sini adalah fa'altu. Oke. Huruf akhir disukunkan. Kemudian datangkan huruf tu yang bermakna saya. Fa'altu makna dia saya telah buat. Ataupun saya telah berbuat. Ini bentuk fi'il madhi yang kelima. Ya. Contoh apabila darabtu mau diikutkan wazan fa'altu menjadi darabtu. Darabtu. Huruf akhirnya disukunkan ba nih. Kemudian ditambah tu yang bermakna saya. Darabtu aku telah pukul. Asalnya darabah. Ya. Kata asalnya darabah.
Nah, dhamir yang sesuai dengan fa'altu adalah ana. Jadi kita boleh sebut ana fa'altu. Aku telah berbuat. Ataupun kita cukup menyebut fa'altu. Aku berbuat. Nah, sebab di sini itu sudah bermakna saya. Nah, kalimat tu di sini, huruf tu ni, dia maknanya saya. Fa'altu, aku telah berbuat. Jadi kita boleh boleh sebut ana fa'altu ataupun fa'altu saja cukup. Ya. Ini perubahan yang kelima. Yaitu huruf akhirnya disukunkan, huruf akhir fi'il mudhari huruf akhir fi'il madhi disukunkan, lalu didatangkan huruf tu yang menunjukkan saya. Ini diingat. Antum review balik nanti ya, rujuk balik nanti. Ulangi nanti, hafalkan lagi nanti. Oke, sekarang perubahan yang keenam. Perubahan yang keenam yaitu huruf akhir fi'il madhi disukunkan lalu didatangkan ataupun ditambahkan nah. Nah ni makna dia kita semua. Kami semua. Ya, jadi untuk cara yang keenam ni, huruf akhir fi'il madhi disukunkan lalu kita tambahkan nah. Nah panjang nih. Non dan alif. Nah. Contoh dia. Fa'alna. Ini sukun bukan sukun ya. Ini bukan akan sukun tapi baris fathah. Fa'alna. Asal dia fa'ala kan di atas tuh. Huruf asalnya, huruf A yang akhirnya asalnya fathah. Nah, tetapi apabila dibentuk kepada kami, dibentuk kepada perkataan yang menunjukkan kami semua telah berbuat, maka dia akan menjadi fa'alna. Huruf yang akhir ni lam disukunkan lalu datangkan na panjang. Nah, fa'alna. Kami telah buat. Kenapa di sini dimaknai kami? Karena ada na. Kenapa maknanya telah? Karena fi'il madhi. Fa'alna. Kami telah buat. Kami telah buat. Kalau darabah, kita mau ikutkan wazan fa'ala menjadi darabna. Kami telah pukul. Dalam Al-Quran banyak kata fi'il yang mengikut wazan fa'alna. Di antaranya adalah ja'alna. Khalaqna. Yes. Khalaqna. Jadi khalaqna disebut fi'il madhi. Mengikut wazan fa'alna. Apa makna khalaqna? Kami telah mencipta. Khalaqna, kami telah mencipta. Bentuk yang pertama adalah khalaq. Mengikut wazan fa'ala. Khalaq. Ikutkan wazan fa'alu. Khalaqu. Ikutkan wazan fa'alta. Khalaqta. Ikutkan wazan fa'altum. Khalaqtum. Ikutkan wazan fa'altu. Khalaqtuh. Ikutkan wazan fa'alna. Khalaqna. Jadi macam tu. Mudah aja sebenarnya nih. Mudah. Very, very easy. Easy. Alright. Oke, itu. Dan isim dhamir yang sesuai dengan perkataan fa'alna adalah nahnu. Jadi boleh kita sebut nahnu fa'alna ataupun kita sebut saja fa'alna. Nahnu fa'alna, kami semua telah buat. Fa'alna, kami semua telah buat. Udah. Ini pembentukan yang ke-6.
Oke, kita habiskan. Kalau tak sempat doa, kita buat minggu hadapan. Kita habiskan dia. Nanti antum cuma merujuk kembali, menghafal apa? Mutolaah lagi, pelajari lagi apa yang saya ajarkan nih, diingat lagi supaya ini betul-betul dipahami. Dan contoh-contoh ini boleh dipraktikkan nanti ketika antum membaca Al-Quran dan berjumpa dengan fi'il madhi yang bentuknya bervariasi, berbeza-beza. Ada fi'il madhi yang mengikut wazan fa'altum, ada fi'il madhi yang mengikut wazan fa'altu. Jadi macam mana cara kita mengertikan fi'il madhi tersebut? Mudah kalau kita sudah mempunyai rumusan. Kalau sudah mempunyai pattern seperti ini mudah. Kita cuma mencontoh. Oh, ini khalaqna. Oh, ini betul fi'il madhi. Huruf akhir dia sukun dan ada na. Oh, maknanya khalaq. Apa khalaqna? Cari dulu khalaqo. Khalaqo mencipta. Berarti kalau khalaqna, kami telah mencipta. Macam tu. Alright. Oke. Sekarang perubahan yang ketujuh. Perubahan fi'il madhi yang ketujuh. Yaitu dengan cara huruf akhirnya tidak berubah. Ini huruf akhirnya tetap baris fathah. Ya. Tetap fa'ala. Huruf akhirnya tetap fa'ala, tak berubah. Cuma datangkan tak sukun. Tak mati. Datangkan tak mati. Ini yang disebut dengan at-ta'us sakinah. At-ta' yang disukunkan. Menunjukkan perempuan. Ini cara yang ketujuh nih. Dia tak ada perubahan. Cuma ada penambahan at-ta' yang disukunkan. Contoh di sini fa'alat. Kita ada perubahan kan? Utuh nih, fa'alat. Kan? Cuma di sini hanya ditambah ta'ut ta'nis, tak perempuan. Kenapa? Karena bentuk seperti ini ditunjukkan untuk perempuan saja. Kalau fa'ala di atas tuh, fa'ala ini untuk lelaki, fa'ala nih dia telah buat. Maksudnya dia nih, dia lelaki. Tetapi fa'alat nih dia untuk perempuan. Dia perempuan telah berbuat. Jadi sini tak ada perubahan. Cuman ada penambahan perkataan. Ada penambahan huruf. Yaitu tak mati. Tak mati ini menunjukkan perempuan. Fa'alat. Dia perempuan telah buat. Contoh kalau khalaqah kan. Khalaqah tadi maknanya menciptakan. Kalau perkataan khalaqah kita nak ikutkan wazan fa'alat, maka dia akan menjadi khalaqat. Khalaqat. Dia perempuan telah mencipta. Mudah. Oke. Sedangkan dhamir yang sesuai dengan fa'alat adalah hiya. Dhamir yang sesuai dengan fa'alat adalah hiya. Jadi kita boleh sebut hiya fa'alat. Dia perempuan telah buat. Ataupun kalau kita tak nak sebut hiya, kita cukup menyebutkan fa'alat. Dia telah berbuat ataupun buat. Jadi isim dhamir yang sesuai dengan perkataan fa'alat ini adalah hiya. Oke, ini perubahan bentuk yang ketujuh. Sekarang pembentukan yang ke-8. Ini yang terakhir. Ini ada 8 bentuk. Sebenarnya ada 14 bentuk. Cuman di sini disebut 12 ke 8, 14. Mana kita tengoklah. Yang ke-8 sekarang. Yang ke-8.
Yang ke-8, perubahan dia adalah dengan cara huruf akhir disukunkan dan ditambah na. Na pendek. Bukan na panjang ya. Bukan seperti yang nomor 6 nih. Nah, ini na pendek, tak ada alif. Nah. Jadi cara dia yang ke-8, huruf akhirnya disukunkan lalu ditambah na. Na ini disebut non niswah. Apa itu non niswah? Niswatun ini perempuan ramai. Perempuan ramai. Jadi non niswah itu adalah non yang menunjukkan perempuan ramai. Jadi apabila fi'il madhi ada non niswah, berarti fi'il madhi itu ditunjukkan kepada perempuan ramai. Oke, contoh di sini ya. Asal fa'alah menjadi fa'alna. Oke. Huruf akhir dia lam disukunkan. Menjadi fa'al. Setelah disukunkan lalu didatangkan huruf na. Menjadi fa'alna. Apa mana fa'alna? Mereka perempuan telah buat. Mereka perempuan telah buat. Kenapa di sini dimaknai mereka? Karena di sini ada non niswatun. Kenapa dimaknai telah? Karena ini adalah fi'il madhi. Jadi fa'alna, mereka telah buat. Nah, coba sekarang kita perkataan khalaqah. Kan tadi kan. Khalaqa kita ikutkan wazan fa'alna. Maka dia akan menjadi khalaqna. Apa makna khalaqna? Mereka perempuan telah mencipta. Mereka perempuan telah mencipta. Oke. Boleh paham ya sampai di sini? Insyaallah boleh paham. Nah, sedangkan isim dhamir yang sesuai dengan fa'alna adalah kunna. Jadi kita boleh sebut kunna fa'alna. Yang bermaksud mereka semua perempuan telah buat. Nah, kalau kita tak nak ikutkan dhamir, kita hanya sebut fa'alna. Mereka perempuan telah buat. Oke, insyaallah cukup ya sampai di sini. Ada soalan tak berkaitan dengan ni? Insyaallah lah pahamlah semua insyaallah. Nah, jadi nanti tolong pelajaran ini diulang kembali tentang perubahan bentuk fi'il madhi. Jadi bentuk asal dia huruf akhirnya adalah fathah. Nah, apabila dia berubah kepada bentuk yang lain, maka dia akan mengalami perubahan pada huruf akhirnya. Jadi nanti silakan antum kaji ulang, tengok lagi buku ni, terlebihnya lagi bagi siapa yang tidak mengikuti kelas ini. Yang penting, tengok lagi nanti. Nah, oke, insyaallah untuk doa-doa ni tak sempat hari inilah. Insyaallah kita buat minggu hadapan. Oke. نعم هذا والله تعالى أعلم أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada sesendiri. Kita tutup perjumpaan kita dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله.